ma loodan , väga , et te püsite kõik tervena ja hoiate kõik ilusti , nagu ma näen , 2 meetrist vahet , et aitäh teile selle eest . ma lähen ka korra . olen Karmen 17. Thank you.
paskid taunil. On mees, kes paneb nendest suurtest kastidest kõik nende asjad kokku, mida me siin laval toodame. Taavi Tähel on meie helipullis, on mis tere ja kaete! Ja loomulikult ükski korralik masin ei tööta, kui ei oleks olemas neid kõige tähtsamaid mutreid, mis meie suguseid kinni hoiavad. Meie lavatagused jõud! Aga Mr. Robin Rio ja Mr. G.S. Tuge näidab kõnes korra. Ja siis muidugi on see põrguline mu selja taga. Sellel on palju igasuguseid panajalli ees. Jõgi aja Peetri, jõgi näe! Kõige põlema löögiga mees üldse trummide, Mr. Rondroi Puuse! La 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 la.
aga olen ma tahtnud teada, et nüüd on kõik pool see nagu välja ajas, et seal on nagu rohkem rahvas, aga siin on nagu sellised... Ja jagame selle rahva siit pooleks. Sina ajad, ja loodan, et sina ajad. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Okei, ma saan aru. Ma ei tea, kas teine pool nüüd saab vastu. Ja siis saab meie ma proovin. Yeah.